Bonsoir, bienvenue dans cette nouvelle édition d'Info Soirée. Voici le sommaire. Il devait convoler en justes noces. John Claire Bégué n'a pas eu le temps de dire oui à sa femme. Le jeune homme de 25 ans est décédé dans un accident ce samedi. Autre victime, Keman Gungadin, 19 ans. Leurs familles sont sous le choc. Jour J, ce samedi, les premiers passagers sont arrivés à Maurice dans le cadre de la deuxième phase de la réouverture des frontières. 283 personnes ont foulé le sol mauricien. C'est Emirates qui a effectué le premier vol commercial. De la drogue synthétique estimée à 1,2 million de roupies saisie à Baie du Tombeau ce samedi. Au total, 479 grammes de cette drogue répartis en plus d'un millier de doses. Nicolas Oboulos, un cleaner de 49 ans, arrêté. Nous parlons culture avec le Steel Grooving Band, aussi appelé le tambour d'acier, la toute première école de steel drums ouverte à Résidence Vallijee. Le village de Baie du Tombeau s'est réveillé en deuil ce matin. Deux jeunes âgés de 25 et 19 ans sont décédés après un accident de la route. Leurs deux motos sont entrées en collision. John Claire Bégué, âgé de 25 ans, devait se rendre en Angleterre dans les prochains jours pour rejoindre sa fiancée. Sa mère est inconsolable. Elle raconte qu'elle a empêché son fils de sortir hier soir, mais en vain. John Claire Bégué devait se marier cette année, mais son mariage a été renvoyé à cause de la Covid-19, raconte sa mère. Mo finn perdi li, linn al Lafrans 3 an, linn retourne, linn mor, li fianse. Li ti pou fer enn gran maryaz an zanvie. So maryaz inn anile akoz konfinnman, nou avoy li an me. Mo dir li, John Claire, mo kontan twa, John Claire, res ar mwa. Mo pa kone si li ti konn so lamour. Linn vini, li fer tou mo bann ser, zot tou kontan, li danse. Se dernie souvenir, yer li ale, minwi mwin 15. E mo dir li, kot to pe ale? Li dir mwa koumsa, mami, les mwa ale, mo pe al get Big Funky, so bon kamarad sa. E mo dir li, pa ale, pa bizin to ale. Mo fer tou pou li pa ale, li ale mem. Kapav enn 10 minit, apre mo gagn sa nouvel la, li sonn mo neve, mo lor lili. Mo dir mo bolom koumsa, be ki'nn arive? Li dir mwa, non, li gagn ti dimal dan so lipie. Mo dir li, ah bon, li gagn dimal? Li dir mwa, wi, pa gagn traka, sa enn ti dimal. Mo dir li, John Claire pa kapav gagn dimal. Parski li ena nef vis dan so lipie, li ti fer gran aksidan. Ti pou gagn 6 an an novam. Mo dir dokter, dir si li fer aksidan, li pa pou marse, mo piti pou res dan kalez, John Claire. Dir mwa non, enn ti gratinie. E mo rant dan loto, mo tourn lanbilans. Mo dir, me kot mo piti? Bann la dir, li korek, li pe koze. Enn garson fini desede. Bann zenes ti pe fer rali, me li, li pa'nn fer rali, li. Li pe al bien dan so sime. Kan li pe ale, se bann la ki vinn tap ar li. Kan linn tape, bann la dir li anba mem, mo dir, mo krwar mo piti pa pou leve. Mo kone mo pa ti kapav ale pou mo gete, parski mo trouv tro boukou dimoun, mo pa kapav desann. Dir, Bondie, donn mo piti enn bon plas, mo perdi mo piti 3 an dan Lafrans. Sa fiancée Chloé est inconsolable. Cette dernière, qui est en Angleterre, est toujours sous le choc. The last time I spoke to John Clare Begay, my husband, was 10 p.m. UK time. Just before he left the house, I found out he was in the hospital with a broken leg after a motorcycle accident, and not long after pronounced he was dead. We had booked his ticket to the UK this morning, and all day he was happy and full of joy, smiling, and said to me many times, "I am coming soon, baby." I love him so much and miss him so much. He is my everything, and I will never forget my king, John Clare Begay. I love you, baby. La victime évoluait dans le domaine de l'événementiel. Plusieurs artistes ont exprimé leur choc sur les réseaux sociaux ce matin, notamment le chanteur Big Frankie, qui était l'un de ses amis. Keman Gungadin, 19 ans, est également décédé lors de cet accident. Savedir, yer, li ti pe tir so bann kamarad, tir so bann kamarad, li. Apre, li pran motosiklet, pe roule, savedir, de dimoun, de motosiklet. Se pa enn lisien ki'nn ariv so la. Li'nn al tap ar motosiklet la, toulede tir de kou mem, pa kapav fer nanye. Ofet, li ti pe travay kot mwa mem, li. Mo ti mekanisien dan landrwa mem, travay lakaz, me mo ti pe fer manev ar mwa, toulezour ti vinn kot mwa. Li ti pe fek fini so kour, ti pe souv enn kou lor bann kote bato, tousala, kote lamer, lot. Me akoz sa bann zafer konfinnman la ki inn arive, tousala, li pa'nn resi kontign sa bann zafer. Lerla ki li finn dan lakaz, depi sa mo pran li, mo travay, travay, mwa. Enn zourne selman yer, nou travay ansam enn zourne. Apre, li dir mwa ena enn ti program ar so bann kamarad, li pe ale. Enn tipe boner tou. Mo bien sagrin seki inn arive devan mo laport, me sa inn pase 1 er dimatin, mo pa ti okouran, parski mo pe dormi, lasam ferme akle. Mo pa konn nanye. 2 er edmi, enn kamarad inn telefonn mwa, li pe fer mwa kone. Kan mo'nn al ouver laport, mo'nn al gete, tou inn fini pase, ponpie inn fini lave, tou, mo pa konn nanye. Me mo bien sagrin parski garson la abitie avek nou. Dernie fwa, zedi, li'nn zwenn ar mwa. Pe demann mwa si pa mo garson ki fer dan lavi, mo dir li pe al liniversite la. Li dir mwa, mama, mo pena sa bann sans la, mwa. Ler mo dir, fode pa dir sa, ledikasion pena laz sa. Me enn bon garson, mo konn li, Keman, enn garson bien zovial dan landrwa. Pli sagrinan, seki mo pa'nn kone ki'nn ariv sa devan mo laport. Petet sa ler la kapav mo ti kapav sekour li pou enn sertenn fason. Ça y est, les premiers passagers ont foulé le sol mauricien. Ce, dans le cadre de la deuxième phase de la réouverture des frontières. 283 passagers sont arrivés à Maurice sur un vol commercial d'Emirates Airlines cet après-midi. Parmi se trouvent des touristes, selon le porte-parole du National Communication Committee, qui a animé une conférence de presse au bâtiment du Trésor ce matin. Les passagers seront répartis dans cinq hôtels à travers le pays. Le docteur Zouberr Joomaye a aussi annoncé que le Conseil des ministres a décidé que les passage benefits des fonctionnaires pourraient être utilisés pour payer le frais de quarantaine de leurs proches. E le kabine, Konsey de Minis finn deside ke bann fonksioner kapav servi sa passage benefit la pou pey le fre de karantenn pou zot mem, pou zot bann fami imedia, ki zot paran, bann zanfan, bann paran ek bann zanfan. Donk, le gouvernman finn tre sansib o fet ki ena enn kou ki lie a la karantenn, donk permet bann fonksioner servi zot passage benefit pou pey la karantenn osi. Ti deza ena enn serten nonb de kriter kot ti pe kapav servi passage benefit, me la, la karantenn vinn razout lor sa lalis de posibilite ki ena la. Donk, gouvernman pe permet bann fonksioner servi zot passage benefit pou pey la karantenn de swa zot paran ki pe retourn Moris, swa zot zanfan ki aletranze pe retourn Moris. E nou panse ke ena boukou de sitiasion, sirtou bann etidian ki posibleman pe bizin retourne, ki pou kapav regle par sa sitiasion la. Il faut savoir que l'accès à l'aéroport reste toujours interdit malgré la réouverture partielle des frontières. Dans un communiqué émis ce matin, la police rappelle que seules les personnes autorisées auront accès à l'aéroport. Nous nous retrouvons après la page pub. Pendant ce temps, les trois partis de l'opposition se disent choqués de la manière dont les hôtels ont été choisis pour accueillir les passagers en quarantaine. Les leaders du MMM, du Parti travailliste et du PMSD ont rencontré la presse ce matin à Ebène. Ils réclament que les critères de sélection soient rendus publics. Selon Xavier-Luc Duval, les hôtels transformés en centres de quarantaine dans les centres-villes sont dangereux. Konsernan louvertir de frontier, louvertir parsiel, ogmantasion de vol plito, sir Moris, seki pe interpel lopozision, se manier ki sertin lotel finn swazir pou ki zot kapav inklir lor lalis de bann lotel de karantenn. Spesialman konsernan bann lotel dan sant-vil, ki par definision, ena dan bann sant komersio mem, ki par definision ti bizin danzere kom enn sant de karantenn, se sa bann mem lotel la, touzour pros di pouvwar, otelie pros di pouvwar, ki pe zwir de sa mann la. E donk, ankor enn fwa, paret ki skandal asa medikaman fer lekol, e nou pe gagn ankor enn fwa la lexanp de la montée de la corruption à l'île Maurice. Mo bizin termine an dizan ke apartir de lindi, nou pou selebre le 90e anniversaire de la naissance de Sir Gaëtan Duval, e nou pou ena enn semenn daktivite virtiel ki pou kilmine ver enn zourne familial a la rezidans, le domaine Hurlevent à Melville, ki pou ouver o piblik, me osi pou ena enn zourne familial. Au chapitre des faits divers, de la drogue synthétique estimée à 1,2 million de roupies saisie à Baie du Tombeau ce samedi. Au total, 479 grammes de cette drogue répartie en plus d'un millier de doses. L'ADSU a procédé à l'arrestation de Nicolas Oboulos, un cleaner de 49 ans. C'est à son domicile, à Pont Bruniquel, que cette saisie a été effectuée. Le suspect était dans le collimateur de la brigade antidrogue pour soupçon de trafic. Il sera inculpé pour trafic de drogue devant la Bail and Remand Court demain matin. Et nous parlons culture à présent. Connaissez-vous le steel drum, aussi appelé tambour d'acier ? Il s'agit d'un instrument de percussion originaire des Caraïbes. Il en faut généralement plusieurs pour composer un orchestre, soit un steel band. Et aujourd'hui marque l'ouverture de la toute première école à Maurice de steel drum. C'est situé à Résidence Vallijee. Les cours dispensés par le Steel Grooving Band seront dispensés aux Mauriciens intéressés à partir de l'âge de 6 ans. Fin de cette édition d'Info Soirée. Merci d'avoir été des nôtres. Rendez-vous demain pour une prochaine édition. L'info en continu sur le www.defimedia.info.